Lub sij hawm thaum nruab hnub ntawm lub tsev kas fes Vias Cafe Agape ntawm no, ces peb yuav qheb muag kas fes. Kuv kuj tab tom yuav noj pluas tshais nrog rau cov ncuav qhov noom pas hamburger xwb os. Ces ntawm no yog lub sij hawm uas tus nyab Laj Sab Tis tab tom ua cov ncuav. Feem ntau peb tsev neeg peb noj cov ncuav no ces yog yuav peej los thiab yus veb yus, yus ua yus cov ncuav qhov noom pas ntawm no. Ntawm no peb tsis yuav cov qhov noom pas nram nroog los noj, yus yuav cov peej zoo zoo ces yus los ua yus, yus noj yus zoo li ntawm no mas nws yuav zoo rau lub cev ntaj ntsug dua li cov koj yuav thoov tas lam los noj. Ces yog cov uas tuaj noj tshais lossis haus kas fes ntawm no ces lawv xav noj cov ncuav qhov noom pas ntawm no ces yog peb ua peb ntawm no rau lawv sawv daws tau noj ntxuag kas fes na. Ntawm no yog lub chaw uas ua cov kas fes rau sawv daws tau haus thaum sawv ntxov. Nyob rau peb lub teb chaws toj siab lub zos Koom Kais ntawm no ces lub caij sawv ntxov tsam no twb yog 9 moos sawv ntxov, nws haj tseem no no heev li. Ua nab phum tam sim no yog nyob ntawm li 11 oo xav, ces kuj yog lub teb chaws nws kuj yeej no no kawg nkaus li. Ces kuv kuj tab tom yuav noj ncuav hamburger, tshuaj ntsuab, xyaw nqaij, xyaw mis, ntxuag kas fes, ces no yog pluas mov uas noj rau thaum sawv ntxov, ces noj ntawm lub tsev kas fes ntawm Agape ntawm no. Ces peb tsis yog hais tias lub ntuj no pauv ntxeev lawm es peb ho los mus noj li mab li suav lawm, tiam sis peb cov neeg uas peb ua hauj lwm es nws tsis tshua siv lub dag lub zog es tsis tawm hws ntau pes tsawg los no ces pluas tshais nws yuav tsum noj kom nws sib zog, pluas su mas noj kom hnyav os, ho pluas hmo mas noj zaub thiab noj txiv koob txiv ntoo ntau kom nws txhob hnyav rau lub cev ntaj ntsug dhau lawm no thiaj li tsis ua rau yus lub cev ntaj ntsug no muaj pab ywj thiab tsis ua rau yus rog dhau lawm. Qhov uas vim tsis yog hais tias txoj kev uas peb noj txeem rau lub cev ntaj ntsug ntau dhau lawm ua rau yus rog dhau lawm ces nws tej zaum nws dhau ntawm lub cev ntaj ntsug ces nws ua pab ywj thiab tom qab ntawd ces nws mus dhau rau lub cev ntaj ntsug ces nws mus xeeb ua mob ua nkeeg rau yus lub cev ntaj ntsug lawm thiab. Kev noj ces peb yuav tsum noj kom nws txaus nkaus thiab nws noj haum li yus lub cev ntaj ntsug npog tau rau yus lub dag lub zog xwb mas nws yuav zoo dhau li qhov uas peb muab noj dhau rau lub cev ntaj ntsug ua rau peb rog thiab ua rau peb ua pab ywj ntau dhau lawm. Ces qhov ntawm no kuv kuj tsuas muab tham lub sij hawm thaum sawv ntxov no me ntsis rau peb sawv daws tau paub li no yom. Ces no yog cov hamburger uas peb ua peb ntawm lub chaw Agape ntawm no. Cov hmoov peej no peb ua peb ho tej nqaij los yus kib yus, xyaw txiv lws suav, xyaw tshuaj ntsuab, ces yus noj yus li no mas nws qab yus thiab nws tsis muaj cov hmoov peej txua uas nws noj lawm nws tsis tshua muaj qab hau rau lub cev ntaj ntsug. Yus yuav yus cov hmoov peej ces yus yuav cov hmoov peej kim zog thiab nws zoo zog ces yus los ua yus ncuav burger noj li no ces nws yuav zoo rau yus lub cev ntaj ntsug ntau dua. Ces feem ntau sawv ntxov ces kuv tsuas yog haus cov kas fes nws ntxuag rau cov hamburger li no feem ntau xwb. Qhov tej hnub yog yuav ua hauj lwm ua yuav siv lub dag lub zog lawm no ces kuv kuj yuav noj zaub noj mov pab rau pluas sawv ntxov kom nws hnyav thiab mas koj thiaj ua hauj lwm mas koj thiaj muaj zog. Hnub twg yog yus yuav kho mob lossis yus yuav ua tej yam hauj lwm uas nws tsis siv lub dag lub zog ntau lawm no ces yus yuav tsum noj kom lub cev ntaj ntsug sib zog me ntsis. Hnub no ncaj rau hnub so, ces peb cov ntseeg peb kuj so pe hawm Vajtswv rau hnub no lawm thiab lauj no ces yuav tsum noj kom nws sib xwb es tsis txhob noj hnyav rau lub cev ntaj ntsug ntau dhau lawm. Es ua tsaug ntau na, no tsuas yog muab los sib tham mib ntsis kev lej pliam lossis kev sib hloov tswv yim, kev noj kev haus rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob xwb. Es peb mam li sib ntsib rau lwm clip yom, es thov Tswv Koob foom koob hmoov rau peb sawv daws.